Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya şaşki şahmata okulun öndercisi Andrey Çeşmeci. Zaman hayır olsun sizä, Andrey Konstantinoviç. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün, katılêrsınız. Gelerim, havezlän, var ne sölemää. Gagauziya gün-gündän programasına. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Andrey Konstantinoviç, nicä bilinêr, mayın 9-undan 12-sinädän Gagauziya baş kasabasında Komratta respublika uurunda 18-inci şahmata turniri geçti, angısı adalıydı Komrat kasabasının yaşayanın Valentin Stepanoviç Çevdarovun anmak gününä. Annatsanız, kaç sportçu hem neredän katıldılar şahmata turnirinä bu yıl, 2024-üncü yılda? Saa olun, teklif ettiniz. Bizdä var çizidä ölä yılda bu turnir, bizdä yarışmak olêr hem kaavi Moldovanın içindä, o da onda durêr orada çizidä. Ani bu respublikan turniri, angısında oynêêrlar pek kaavi maestrolar, angılar da onnar sayêrlar, kim nicä oynêêr, da ne kadar alacek orada bal, da gidecek taa ileri dooru da kaavileştirecek kendi oyuncusunu. Onun için biz ona pek hazırlandık. Burada koydu kuvedini işte bizä, bizim sport bölümü dä. Ondan kaarä biz seftä teklif ettik, işte açtık, işte yol bizim bu Rusiyanın posolstvosuna. Da geldi adam, oradan yardımcısı, posolun yardımcısı geldi, Artöm Naumenkov geldi da, diil ani geldi, ama o da koydular para da, nicä sponsor, aldılar kubkalar, 30 parça, ani uşaklara verdilär, pek havezlän, hem pek gözäl iş oldu. Ondan kaarä bu turnirä geldi bizim Moldovanın prezidenti şahmat tarafından, satranç şahmat tarafından Pavel Melnik, hem bizdän buradan, iştedän, Gagauziya erindän burada Viktor Petrov, o bizdä önderci, başı şindi bizim federaţiyanın, ani bizdä var, Gagauziyanın şahmat tarafından. Te o geldi, geçirdi, yardım etti bu işi, da paraylan da yardım etti. O için pek gözäl biz onu kurduk. Biz çaardık onu bir, iki, üç ay geeri. Yani bizä bu sportçular, ani gelerlär, ona her yıl gelerlär. Da biz yatak eri dä bulduk onnara. Oradan geldilär, taa buradan Moldovadan, yukarıdan da, işte, Floreşti, Sınjırä geldi, Ungen, Kişinöv, hem büük, işte, 15 kişi geldilär Tiraspoldan. Biz pek sevindik. Onnar pek gözäl dä oynêêrlar. Onnar var, kendi şahmata okulu var. Da biz koyêrız ölä kantara, kim taa kaavi koyêr oyunu. Bir buradan, işte, Kişinövdan geldilär oyuncular, maestrolar. Bizdän burada Kalguldan geldilär, Tiraspoldan, işte, Tarkliyadan, Besarabkadan bizä her yıl gelerlär da kaavi. Hem komratlı oyuncular, angılar gözäl bilerlär koymaa kendi oyununu. Te bütündän nasıl geçti bu şahmata turniri bu yıl, annatsanız? Sır sölemää, ani yorulduk pek. Bölä turnirleri bir gündä yapmêêrlar. Biz çocuklarını, çok çocukları da annadêrız, ani bir trener işleer Gagauziyada. Siz bir gün yaparsınız, biz gelecez. Bu turnirleri, ani koyêrsın fikirinä şahmatı, bu pek zor oyun. Da burada lääzım biz üç gün yaparız. Da şindi koyduk kuvedä, ani yapmaa onu dört günä. Dört günä biz, ani çaardık bu oyuncuları, ani gelsinnär. Bizdä 76 büük adamnar da, gençlär dä barabar bir erdä oynadılar, gözäl koydular bu oyunu. Yanında analar da geldi, geldi, işte, trenerlär dä, o da 100 kişidän zeedä. Bunnara lääzım cuvap ta yapmaa, hem göstermää, ani biz becereriz bu işi yapmaa. Hem isteerim sölemää, ani Valentin Çavdarov, o bir büük adamdı. O burada duudu Komratta, da o cenk etti dä. Da cenk etti, ondan da sora o çok gözäl işlär yapardı. O gözäl oynardı futbola, üüredär gençleri nicä yaşamaa. Onun için biz onu pek sayêrız. Da bu dört gündä oldu bir büük yarışmak ölä, neredä biz koyduk hepsi kendi kuvedini. Nicä annaşıldı, 76 sportçu, trenerlär hem dä sportçuların ana-bobaları katıldılar Valentin Stepanoviç Çavdarovun anmak günün şahmata turnirinä. Bu diil az insan, yakın 100 kişi. Yaraştırarak başka yıllarlan, Andrey Konstantinoviç, hep mi bu kadar insan toplanardı, osa taa zeedä mi, taa az mı? Bu soruşa nicä bakacan. Te bän sayêrım ölä, ani ne kadar biz taa yukarı gidecez, biz lääzım diil bakmaa, ani olsun 200, 300 kişi. Biz lääzım bakmaa, ne kuvedi var onun. Bizdä uşaklar şindi Komratta, bizdä var dört, neşä, şahmat okulu. Bizdä Kişinövda var, hem KAVİ, sora biz gideriz, Belţi gider, hem dä Tiraspol. Da biz bakêrız, ani taa KAVİ oynamaa. Bizdä diil olsun 300, 400 kişi. O da 70 kişi, no orada ölä gözäl oyun. O uşaklar lääzım gitsinnär, onnarın içindä 20 kişi, ani teşin lääzım gitsinnär Evropa hem dä dünnä çempionatına. Da te onnarı biz aarêrız oyun onnara. Da onnar da, ani ardına giderlär o gençlär, biz onnarı da üürederiz, ani oynasınnar kuvedä, kuvedä görä. Biz orada söleeriz anasına da, bobasına da, biz açık söleeriz, ani biz orada üüretmeeriz oynamaa satranç, şahmata oynamaa. Biz onnardan yapêrız taa KAVİ, ani onnar alsınnar bayraa, gagauz bayraanı da gitsinnär Evropa, dünnä çempionatı, ili başka devlet arasına, ani orada yarışmak olacek. Da ona gözäl koysunnar kendi kuvedini. Te bununnan biz, bu hem zor iş. Üüretmää oynamaa o diil zor. Da uşak açan görer, ani zor, bakêr da olêr bir tarafına. Ama burada bizdä başına altı trener, ani oynêêrlar, te ani hazırlêêrlar uşakları, bän mayıl olêrım, ne gözäl onnar, neşä, çalışêrlar, yapêrlar. Da bän sanêrım, ani bizdä olacek taa KAVİ dä oyun. Bän istedim sormaa o üzerä, ani nicä annaşıldı bu yıl, bu şahmata turnirinä katıldılar Moldova devletindän, Pridnestrovyadan, Gagauziyadan sportçular. Başka yıllar başka devletlerdän dä gelärdilär sportçular? Bizä gelerlär, her yıl isteerlär, daje taa çok gelmää. No bizdä, biz isteeriz sölemää, ani bizdä diil pak bu şahmatlar tarafından. Bizdä problema var, onnarın yatak eri. Neredä onnar kalsınnar. Te biz aarêrız daje 20, 10, 20 er. Te bir 20 er, te o da para gider işte. Bir 10 er taa biz bulduk, sport bölümündän dä koyduk, ani kalanını bulduk, işte evä, neşä erleştirersin onnarı. Pek zor problema, hep futbolda da, neşä boksta da problema, neredä olsun yok, sport общежитиеsi, гостиницасы, neredä oteli. Ne gelsin dä o kayıl para da ödesin. Ama bizdä yok. Neredä gidersin, 700, 800 rublä. Angı uşak gelecek sana, uzaktan, başka taraftan da gelecek, yatacek sana orada 800 ili 1000 liraya bir gecä. Onun için problemalar var. Artık, taa ileri başka yıllar, 10 yıl geeri söleyecäm, ani te bu studiyada hep siz açıklardınız problemayı, ani yok şaşki, şahmata okulu. Şükür Allaha, bu soruş çözüldü. Sanêrım, ani bu yatmak erlär, onnar da çözüleceklär yavaş-yavaş. Çünkü bu işi yapmaa, ne siz söleersiniz, lääzım olacek çok para da, kendimiz annêêrız bunu. Çözülmez bitkiyädän. O da çözülmez bitkiyädän. Ama var eriniz. O var de-yure. De-yure bizdä var karar bizim Bakannık komitetindän. Ani var, ani onu kuruldu. Te şindi taa bir-iki gün dä olacek, bir yıl öncä kuruldu. Ama büün dä yok onun, ani o çeketsin işlemää. Lääzım taa bir karar kabletmää. Da kimsä istämeer, da zorlan da gider işlär. Onun için burada lääzım, taa lääzım itirmää, açmaa kapuları. Biz orada işleer uşaklar, te doldu şindi, yok er, yok neredän işletmää, hepsini, uşakları koymaa. Ama büün orada su yok, gaz yok, daje ışık, svet ta yok. Da biz, sayın nicä uşaklarlan yapmaa urokları, dersleri. Orada var problema. Bän sanêrım, bän gelmedim buraya aalaşmaa. Bän sanêrım, hep kadar kim işider, kim neşä durêr, oturêr islää erdä dä, o lääzım düşünsün, ani hepsi olsun uşaklara. Hepsi lääzımdı koşular. O kadar lääzım, vardı vakıt ta. Vardı vakıt, o, bu vakıtta da o lääzım, hepsi lääzım olsun. Analar, bobalar isteerlär gitmää dä aalaşmaa. Bän deerim, diil lääzım. Biz burada varkan, trenerlär var, biz lääzım hepsini koymaa erinä dä, biz lääzım bunu hepsini yapmaa. Yapacez, hepsi olacek. Geçeriz genä turnirä. Üç gün sıradan, mayın 9-undan 12-sinädän sportçular Moldovadan, Gagauziyadan, Pridnestrovyadan hem memleketin başka yaşamak erlerindän yaraştılar çıkmaa deyni ilk erlerä. Andrey Konstantinoviç, söleseniz, Gagauziya sportçuları angı erleri kazandılar, kim o taradı bu şahmata turnirindä? İsteerim sölemää, ani gözäl koydu oyunnarı bizdä Kişinöv, kendi okulu var. Onnar aldılar te adamnarını, hem büüklerin içindä aldılar ilk eri, orada var, maestro devletlerin arasında Bargan Sergey, hem dä bir dä çocuk aldı 12 yaşındadan, işte, Larionov Sergey aldı ilk eri. İkinci eri adamnarın arasından aldı Gostev Sergey, neşä, Tiraspoldan. Ona geldilär, ona aralarında vardı beş, ani çempion Moldovanın bu yılın, bakacım. Ona geldilär buraya, ona bilerlär, ani burada var gözäl oyun. Bizim komratlılar gösterilär kaavi kendisini. Bizdä, mesela, oyun şindi koyêrlar, bizdä Besarabkadan var çocuklar, var da kızçaazlar da var, beş kişi var. Onnar da te kızların arasından bizdä, karılar, ani büük yaştan, biz orada olmadı o, neşä, çizi. Da biz onnarı, neşä, 16 yaşına da kızçaazlar oynadılar. Orada kendi gelän, neşä, Anna Besarabkadan aldı ilk eri, Komrattan iki kızçaaz bizim aldı ikinci eri, üç eri. 16 yaşından bizdä var şindi pek gözäl bir çocuk. Hem kaavisi oynamadı, bizdä Karasteni Artöm var. Ama onun neşä problemalar varmış da, ama oynadı Novak Vadim, ani aldı ilk eri. O Moldovanın çempionatı ani oldu fevraldä. Da bir, o aldı ikinci eri dä, şindi Braziliyaya hazırlanêr, Braziliya dünnä çempionatı olacek. Onun için kaavi çocuklar pek kaavi oynêêrlar. Bizdä 12 yaşından bizdä hem kaavi çocuklar, 12 yaşından. Burada studiya, burada vardı, geldi buraya da Jım-Jı Vitaliy, Yuvarlak Vadim. Te o çocukları biz hazırlêêrız, ani onnar hem gitsin Evropanın çempionatı, ili dünnä çempionatı. Onnar kazandılar bu cuvapı. Значит, biz dä şindi bulmaa para da vermää bayraa ellerinä, da ileri dä onnar götürecek pek gözäl, pek gözäl oyunu. Küçüklerin arasında genä bizim çocuklar pek gözäl, ani var 10 yaşındadan. Bizdä var Kısa Maksim, pek gözäl çocuk. Sora var neşä, bizdä Mardar Andreev, pek gözäl komratlılar bizim. Kaguldan var bir çocuk, pek gözäl, üçüncü eri aldı, Mokanu Adrian. В общем, bizdä burada kuvet var. No biz durgunmêêrız, bundan durgunmêêrız. Biz sayêrız, ani ileri dooru da biz lääzım girmää herbir aylä. Bu ölä bir sport, ani bu diil dä halteri kaldırmaa, ştangayı, ili gitmää boksa. Orada var nicä gitsin bindän bir ikisi, ikisi, üçü. Ama burada hem herbirini üüretmää. Herbirini hem şahmatı oynamaa, bu dünnän oyunusu, herbirini verilär, herbir, bütün yaşaman. 80 yaşında o geler avşam üstü büük adamnar, te bizä oraya okula, işte şahmat okuluna, Kotovskaya 180. Da onnar geler avşam, verin bizä vakıt, biz isteeriz orada oynamaa. Te onnar geler fikirini koymaa. Bu bir pek gözäl iş. Koyêrız gençlerlän dä oynamaa. Da bundan pak sevineriz. Biz bunu lääzım yapmaa. Devlet verer para, ama biz lääzım koymaa onu gözäl. Da girmää herbir ayleyä. Herbir uşak okullardan çeketsinnär. Bir vakıt vardı ölä problema, ani biz herbir okulda üüretmää. No burada lääzım çok kuvet koymaa. Burada biz etiştirämeeriz büün. No te şindi biz koyêrız, bän sanêrım, bu yıl bizä, 24-cü yılda bizim bütünnä konulacek bizim bu neştä, şahmata şkolası. Çocuklar kazıl, işte biz altı kişi bizä. Andrey Petroviç geldi bir studiya, Dimitroglu. Dimitroglu. Adam mayıl olêr, isteer o yardım etmää. Var neştä İvan İvanıç, neştä, Velikoglu. Adam geldi dä deer, bän isteerim işlemää. Bana bu, bän bunu beenerim. Da uşaklar duyêrlar, açan bakêrlar senin gözlerinä, ona görerlär, sän naştêrsın. Onun için biz toplandık ölä dä gideriz ileri dä, bän sanêrım, yapacez işi taa da gözäl. Açan da kazanêrlar ilk erleri, tarêrlar, taa da pek havezleri peydalanêr, ani gezmää, meraklanêr. Polina, taa bir iki laf sölemää, ani biz seftä çıktık Rusiyanın, işte, Rusiyanın posolstvosuna. Büyükelçisinä. Da, ama posolstvosuna da onnar verdilär bizä izin, ani onnar bizä kayıl yardım etmää dä. Hem geleceklär burayı da görsünnär dä. Bak, bu gün, o diil bir gün, ani neştä her gün geçer ölä. Bu 9-unda, mayın 9-u, bütün dünnä kalkınêr da bakêr, ne gözäl. Ani dirildi insan da isteer yaşamaa ileri dooru ölä. Da bu günä rus posolstvosu onnar deer, biz sizä gelecez dä, yardım edecez dä. Aldılar 30 kubka, herbir uşak, ani ilk, ikinci, üçüncü er aldılar. Geldi, işte, onnarın adamı oradan, işte, Artöm Naumenko, da kendisi verdi o başışları, o kubokları verdi. Devlet verdi, bizim sport bölümü verdi para. Ani konvertlerdä biz vereriz. Ama burada büük yardım etti bizä Petrov Viktor Nikolaeviç. O geldi, deer, Andrey Konstantinoviç, neylän yardım etti? O bizim prezident federaţiyanın. Bän dä onun yardımcısıyım. Da biz burada parasız işleeriz. O deer, naşey, deer, yardım etmää. Deerim, Viktor Nikolaeviç, deerim, aşça, deerim, para. deerim, burada o konvertlerdä, deerim, uşaklar, 4 gün koydular kuvedini, gözäl, hem orada reyting dä alêrsın. Sayêrsın, yollêêrsın Evropaya da, onnar sayêrlar da getirerlär bizä geeri dä, nicä sän oynêêrsın, taa çok mu olêr, osa taa ii siler mi? Da o da yardım etti bizä, koydu kendi kuvedini, da oldu gayet gözäl. Geçirmää deyni nesoysa toplantıları, yarışmaları lääzım para. Mayaliz bölä uurda, nicä geçirdiniz bu şahmata turnirini. Andrey Konstantinoviç, söleseniz, kim taa sponsor oldu geçirmää deyni bu anmak şahmata turnirini? Bän sanêrım, en büük sponsor te insannar, ani geldilär burayı. Onnar harcêêrlar kendi parasını. Ani geldilär Moldovadan, oradan yukarıdan geldilär, Kişinövdan da geldi. Onnar buradan, Polina, yok ne anda yatak eri onnara hepsini vermää. Da adamnar her gün giderlär arabaylan, Kişinövdan gelerlär, burayı da giderlär. 4 gün, 4 gün biz koyduk kuvedimizi. Buradan anaları, bobaları çok bizä yardım ederlär. Bizdä burada biz üürettik kendimizi ölä, ani biz sınaştık daje, ani biz lääzım onnarı beslemää. Biz lääzım yapmaa, bir kultur programası lääzım yapmaa. Neredä çıkmaa muzeyä, te Beşalmaya gittik. Nasıl çıkardık, işte başka bizdä Komratta ne var, vinzavodlara. Nasıl göstermää onnara, onnar açan gelerlär burayı. Bunnar, te bizim bu şahmatistlar, onnar diil pak oynêêrlar. Te koyêrlar kafasını da oynêêr saatlan. Bir partiya gider, 3 saat gider bir partiya. Biz sayêrız ölä, ani ölä görsün dä, nicä bizim kasaba, nicä bizim insan yaşêêr. Çokunu biz koyduk da evä, yatsın gider analarına, bizim aylelerä da orada yaşêêrlar. Görerlär, nicä hazırlêêrsın imää dä, nicä biz yaşêêrız, da buradan baksınnar gagauzlar başka türlü. Pek dooru söleersiniz, ani elbetki onnar lääzım bilsinnär bizim adetleri, kulturamızı, tanışsınnar istoriyamızı, elbetki. Biz yaşêêrız burada, başkası verer para da biz yaşêêrız. Biz burada pek gözäl yaşêêrız da işleeriz dä. Pek çalışkan insan, elbetki, bizim insannar. Siz, nicä şaşki, şahmata okulun treneri, yakın yarım asir çalışêrsınız bu uurda. Söleseniz, ne uurda büünkü günnär bulunêr şahmata sport çeşidi avtonomiyada? Nu, avtonomiya, bän bilmeerim, Polina, bän, çocuklar bilerlär, bän açık onnara söleerim. Ölä baktıynan bizä Gagauziya, bän istedim hepsini uyandırmaa, istedim hepsini kaldırmaa. Hem dä çok yıllar siz bu studiyada. Çok kerä dä, kaç kerä söleerim, üreem dä acıyêr. Vulkaneştä büün dä yok. Yok, nicä olsun merkez. Ölä mi? Bölüm bizdä, bölüm, Vulkaneş bölümü dä büün yok bir adam, ani alsın bir 50-60 uşak da üüretsin ona gözäl oynamaa. Значит, burada biz, значит, onu yapmêêrız biz kendi. İstedim bän öteyä dä, bu yandır. Yapêrlar yavaş, var bizdä çok bir 10 er, neredä var trenerlär dä, ani kablederlär para da. Ama isteerlär yapmaa bir damnacık zeedä, sän, Andrey, sokulma burayı. Sän isteersin gitmää ileri. Onnar bana da üzümä söleerlär, deer, Andrey, sän onnar profesionalsın onnarlan. Sän onnara gezersin dä, mayıl olêrsın, nicä onnar koyarlar kuvedini. Te şindi bizdä Alina Mihaylova, Moldovanın çempionkası karıların arasında. Значит, onnar te şindi gideceklär işte Evropa, dünnä çempionatına. Sora bizdä burada bu işte Jimji, Novak Vadim, işte bu yuvarlak. Onnar gittiynän orayı, ya onnar ardına, binnän uşak gidecek onnar ardına. O da hiç kepeli olma, fikirli olma da göstermää, ani onun var nicä işte yapsın, gözäl işte tarasın hepsini. Onun için biz koyêrız kuvedimizi dä, bän bakêrım, bän şindi çok kuvet harcamêêrım orayı işte küülerä, hem işte başka kasabalara. Deerim, baktım, bir, iki, üç yıl bän kaybettim çok kuvet, ama boşuna. Adamnar var erindä, da sorêrsın da var müdürlär, ani var sport okulunda müdürlär. Onnar da annamêêrlar. Onnara söleerim, senin işin mi? Sanki neçin ölä kullanêrlar kendilerini? Kullanêrlar, deerim, burada bän onnara söledim kaç kerä, deerim, küsmeyin çocuklar bizä. Onnar üürendiler, ani bizdä gagauzlar te alın bir 60-80 yıl geeri. Açan geldilär, taa ruslar buraya açan geldilär. İşte 44-tä. Aldıynan burada 80 yıl, ölä 80 yıl çıkêr. Ölä o zamandan nasıl bizdä gagauzlar da vardı. Te bän otladardım koyunnarı. Sän nasıl, bän arardım o şahmatı, bän bilmeerim nasıl o şahmatı. Ama biz güreşärdik, bütün gün güreşärdik. Güreşmäk te şindi dä var. Ne aldıynan te bizä gagauz eri, Ya herbir iki küü, ikinci küüdä bulacan, ani var, neştä, güreşmä, neştä, bölümü. Da var trenerlär yapêr. Ama şahmat tarafından o gider taa ileri. O lääzım girsin herbir ayleyä. Fikirini koysun. Da burada te bu mobilniklär, şindi analar, bobalar getirer, te şindi yaz gelecek. Onnar dolduracek bizi uşaklan. Ama daje yok nereyi onnarı koymaa. Onnar annêêrlar faydası, ani bundan pek büük. Hem bu oyun, angısı te şindi 21-ci, te bu sınırdan biz gideriz. O te bu oyun konacek hem yukarı. O bütün yaşamana hem herbirinä. Hem o çok para da diil hem ona. Burada zanaatçı adamnar olsun, uşaklar var, analar, bobaları hem girmää burayı, bir gündä olmêêr bu iş. Başka küülerdä dedi, bän isteerim, olmêêr, olmêêr. Buna lääzım bir 5-10 yıl, 15 harcayasın, açan fikirlerinä uracan, ani o görer, ani bundan fayda büük var. Onun için bän sanêrım, bizdä ileri bizi bekleer, beki çok kalmadı yaşamaa da, ama ne kadar bizdä var şindi kuvet, biz gidecez ileri dooru. Da bän sanêrım, hepsi çok gözäl. Söleseniz, Andrey Konstantinoviç, ne lääzım büünkü günnär yapmaa, ki taa zeedä genç olannarı çekmää bu käämil sport çeşidinä, nicä şahmata? Bilmeerim, bän karşı kimseyä gitmeerim. Bän te çocuklarım pek var, trenerlerim, biz buluşêrız bir erdä, dostlukta, neştä. Bän kayılım yardım etmää hepsicinä. No biz ölä, söleersän, büün te biz geldik o vakıda, açan lääzım yardım etmää biri-birimizä. Bizdä te şindi te bu şahmat okulunu, ani biz koyêrız, onda bir neştä, nicä deerlär, vakıdın pek kaavi işi. Zerä ondan te bizdä, bütün dünnedä yok ölä okullar, ani orada olsun 10 yarışmak. Te gidersin oraya, burada boks, burada borba, burada futbol, bilmäm naşey. Onnarın var bir inci zanaat, nicä deerlär. Te bu neştä, şindi bän annamêêrım, neçin büün dä yok te bizdä okul, futbol okulu. Lääzım futbol okulu var, 20 neştä trener var. Bu güreşmek tarafından var bir 30-40 trener. Onnarın kendi olsun, onnar pak lääzım gecä-gündüz etsin pak bunun için. Da bundan ona çıkar taa kaavi ileri dä. Biz pak sevinecez. Te çoku bana sevinerlär. Bän dä onnara sevinerim. De bu bizim topraamız. Bu toprakta biz koymaa işimizi gözäl. Gözäl var fikir dä. Var para da. Biz aalaşmaa pek diil lääzım. Biz taa lääzım yapmaa ölä gözäl, kaldırmaa onu taa yukarı. Da o zaman kim gelerlär bizi, te gelerlär, oradan yukarıdan, Moldovadan gelerlär, kaçarak gelerlär burayı. Deer, siz burada pek gözäl koydunuz oyunu. Da onnar mayıl olêrlar. A biz deer, biz burada da durgunmayacez. Biz lääzım gitmää taa ileri, taa gözäl koymaa işi. Andrey Konstantinoviç, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız o uşaklara, angıları isteerlär gelmää hem dä gezmää şaşki, şahmata okuluna. Ne lääzım bunun için yapsınnar hem nereyi gelsinnär? Te kısadan isteerim sölemää, ani bizdä var problema bu şaşki tarafından. Açan var Sovet Unionu, orada şaşki durardı kayıt yukarı, şahmat aşaada bulunardı. A şindi ölä daaldı, da bizdä dä büün dä orada okulda, ani bizdä var şahmatı, şaşkinin adı. Te gelmeer, istämeer, biz dä gelmeer. Kendi uşaanı üüreder, araya para gitsin, işte, yarışmak başka tarafına. Ama başka uşakları üüretmää istämeerlär. Ama biz dä alındık zanaatçılar, nu, bir işi lääzım yapasın. Raz alındın, biz dä alındık te bu şahmat tarafından. Biz sayêrız, ani büün bizdä var ölä kuvet, ani biz dä şindi yaklaşêr yaz bizä. Yazın hem kaavi yarışmaklar, te bizim, ani olêrlar, işte, üüretmä dersleri, olêrlar yazın. Uşaklar bütün gün boşta bulunêrlar. Biz onu sabaalän dä bir yapêrsın dersi, birisini dä yapêrsın üülendän sora. Da gösterersin onnarı. Biz hazırlêêrız uşakları, Polina, lääzım hepsi bilsin, analar, bobalar da. Biz hazırlêêrız, üürederiz dä onnarı oynamaa, hem dä isteeriz götürmää, hazırlamaa sportçu. Ama sportçu olmaa, bu kayıt zor iş. Da uşak kimärkää bakêr, durgunêr da istämeer ileri gitmää. Da biz çekederiz anasınnan, bobasınnan lafetmää. Da annadêrsın, onda fikir var çok. Da onun için bizdä hepsi olacek gözäl, biz gidecez ileri. Yapacez, naşey lääzım olsun, ani hepsi bizim için sölesin. Siz cuvap etmediniz benim soruşuma, angısı baalıydı. Ani büünkü gençlär var havezleri gelsinnär, gezsinnär şaşki, şahmata okuluna. Nereyi lääzım danışsınnar, nereyi lääzım gelsinnär, ne lääzım bunun için? İlk adımnar nesoy lääzım olsunnar? Bizdä biz çok kerä düşündük da, bizä lääzım neştä, gayırı biz lafettik, bizä var nicä pazarlar günü, biz var nicä kolermää, bir neçä kolermää, kölä, makar bir 40, 45 minuta da annatmaa, evdä kimi bulunêr insan, bulunêr, çaarmaa onnarı bizä, yapmaa taa çok açık erlerdä, neredä var, kultura binasının önündä bizdä koymaa bulacez masaları da, ani çaarmaa onnarı da getirmää, o uşak görmedän o yok ne beensin dä. Onun için bizim var çok işimiz taa. Onun için lääzım indirmää kafamızı da gitmää ileri dä yapmaa hepsini gözäl. Söleyecez, ani uşak isteer gelmää sizä oraya okula. Ne lääzım yapsın? Burada devletin strukturası, bizä para uşaklardan diil lääzım. Uşaklar açan gelerlär burayı, hem kaavi o uşaktan pay tutsun anası-bobası. Hem onnar getirerlär onu, te biz bulunêrız orada, işte, Kotovskiy yolunda bulunêrız. Onnar getirerlär, onnar görerlär faydasını. Da demeerlär, ani uzak. Onnar getirerlär orayı da biz barabar bir erdä devletlän biz lääzım koymaa kuvetimizi da yapmaa gayet gözäl. Çok saa olun, Andrey Konstantinoviç, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Çaarınız da bulacez vakıt da gelecez. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya şaşki şahmata okulunun öndercisi Andrey Konstantinoviç Çeşmeci. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.